Hello everyone, takamé kumríksudung ngok silok anu video sopé. Odokké bojeko ikabong video bilangkumang. Mane, édékoi nolum lubigébon, ngoluk oké kinam kokki, mane ngo aipé ngasod ladung, video sim mopo time paikuma. Odokké silo ngo gítung, ngolu art film shooting yémna, Légo film dok aminé, odokké ngolu okolopé gítungna, nolum lubiyé, odokké sé resort ektang kodung, kangkané mane ukum kídí sé, ngo soggíngké silo video sém lurop bomdung, molop bomdung, odokké sé ngolu Légo film dém shooting yé, odokké 4ta ko sé 5ta ko ukumé dung, 4ta 5ta ko, appíngé kangkítupé, gíkítupé, Bair Jonai dokké dugla, Kerker dolung anin sé dung. Odokké Kumbang Resort émdak. Odokké sé mane aipé tungkanda arang kídí ngala. Arang kídí dém sin ajjoko léngkanyé. Kobang ém sin kam motak jérém sin nolum léngkanyé. Aipé kangkandak, odokké jaga sé élé laliané ruyéku. Odokké mane aipé asardak, dupodak, mane so gorom mayé dula sin. Tala tokké hin aipé dupodak. Kapodak jaga kídí sém kamanna. Odokké soko ngolu film dém shooting yémda, odokké bolo, Kerker bok gula gula ngolu shooting yé. Odok shooting ko jaga ngolu shooting yéku. Odokké silo ngo ukum sém ajjoko léngkan poyé, ukum sé kapé kapé idak si nolum léngkanyé. Kapola odokké video sé. Rere sémpidak, moro sokké kamelo. Odokké sé ukumé 4tang kodung sé line sé. 4tang kodung. Kangkíto, ke na ukum dé 3tang ko, odokké latrine bathroom dung, odokké pakgor émna la, kesa ukum ko muka kangkan udah. Odokké ligom, dokuting kom mola dung. Odokké ségom modung, rakoki, mane fishery é, fishery talo modung. Dolong gom moluk dung sémpé. Odokké ligom dolong gom moluk danna. Aipé duman ko modung. Ké mopínam melo aipé kangkanyépé. Nolu sin gílang appíngé. Nampa motung kangkíto, gísang ko dé. Sé kangkíto. Mane ísíng asong ko, koba pé modantak mona sémpé. Bele, adang pé motak. Odokké, sokké supak gíala. Ile. Current é kama. Pila kamola do. Odokké ile 4ta ukum dé. Ngo ektang kolo dung, odokké le duita, odokké le last le ektang ko dung, odém kabek kuma. Jaga sé aipé kangkandak. Shooting yé émna supak ngolu gídak bong. Shooting first start yé bong supak. Odokké gídak, kapin lambalok gídak ji, odokké nolum léngkanyé, ké kangkíla appíngé. Kangkíto réngama, sépiko lambalok gídak. So shooting yé émna. Odokké ulu jeggolo pé gídak. Kangkíto gukur sé kapidak bon anu lambém galukta. Odokké dé patang dung, lupa ara ara aipé. Jaga mala gídak kangkíto appíngé. Gíla gíla ukum dém. Gamsa sa. Kerker dolu sok tani kídím kangkíto kap kangkan kangkan né duji. Actress bikana orok sé kangkíto. Oko dadan, bayu? Pegu. Pegu Megu. Ayang na dung ai appíngé. Édémpé. Guyé doldung. Priyanka baideu bí. Guyé donné bí. Kontokla cancer bemar ayé. Ílí makeup. Makeup solildung. Adai kabo. Bagor sangga légla dungai.